deset. Ti. Jučer, danas, sutra. I går, i dag, i morgen. Jučer je bila subota. I går var det lørdag. Jučer sam bila u kinu. I går var jeg på kino. Film je bio interesantan. Filmen var interessant. Danas je nedjelja. I dag er det søndag. Danas ne radim. I dag jobber jeg ikke. Ostajem doma. Jeg blir hjemme. Sutra je ponedjeljak. I morgen er det mandag. Sutra ponovno radim. I morgen må jeg på jobb igjen. Ja radim u uredu. Jeg jobber på kontor. Tko je to? Hvem er dette? To je Peter. Dette er Peter. Peter je student. Peter er student. Tko je to? Hvem er dette? To je Marta. Dette er Marta. Marta je tajnica. Marta er sekretær. Peter i Marta su prijatelji. Peter og Marta er venner. Peter je Martin prijatelj. Peter er vennen til Marta. Marta je Peterova prijateljica. Marta er venninnen til Peter.